na mi amukela ka Alcohol Composer SA channel loko ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi endlela song review ya risimu leri ni nga ri title ku Ndzhavuko eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe a ni fambisana na KB se ni ta va ni ri karhi ni mi byela ku xikongomelo xa ku tikuma ni tena title ya risimu leri kumbe ku ri nqamba a ku ri yini ni lemuki ku vanhu vo tala Ndzhavuko a ha wu tekeli enhlokweni a wu tsan'wa kumbe a ha tinyungubyisi hi wona so ni vona ku ri mhaka ya nkoka ku va ni tikuma ni humesa risimu leri hi n'hweti leya Ndzhati tanihileswi ku nga yona n'hweti ya Ndzhavuko so ni ta va ni ri karhi ni mi tlangela rona risimu leri ni tlhela ni mi hlamusela swin'wana leswi mi nga swi twisiseki endzeni ka rona okay. Okay, laga chorus hi mina ni ba chorus hi xitalo loko ni feature vanhu va ta ni bela chorus mara ka leri a ni ti bela chorus munhu loyi a ni n'wi featuring a rapa ka verse 2 so laga chorus ni va ni kha ni komba ku mini bombisa Ndzhavuko mini mabomba hi Ndzhavuko a ndzi nge lahli Ndzhavuko mina mini mabomba hi Ndzhavuko mini bombisa Ndzhavuko a ni nge lahli Ndzhavuko mini bombisa Ndzhavuko mini mabomba hi Ndzhavuko mini bombisa Ndzhavuko a ni nge lahli Ndzhavuko. Okay, so chorus ya hela se ku nghena verse 1 okay a hi tweni Ndzhavuko wa mina na mi byeni nge wu tsan'wi hambi va nga wu tekeli enhlokweni ni nge wu lan'wi la na kombisa ku Ndzhavuko wa mina ni nge wu tsan'wi hambi va nga wu tekeli enhlokweni ni nge wu lan'wi se la ndzama ku kombisa ku hambi vanhu vo tala vo wu tsutsuma Ndzhavuko mina ni nge wu tsutsumi kumbe ni nge wu lan'wi a ni tinyungubyisi hi xilo hikuva xi tekela hi vanhu enhlokweni vo tala hambi van'wani vo xi tekela ehansi mina ni ta ya mahlweni ni tinyungubyisa hi Ndzhavuko wa mina ndzi ta ya emahlweni mina ndzi wu landzelela tindzimi ta Ndzhavuko ta mahlweni hlavelela se la ni va ni kha ni komba ku hambi ko duma lexi dumaka ni ta ya mahlweni Ndzhavuko ni ri karhi ni wu landzelela tinsimu ta Ndzhavuko ni ta ya mahlweni ni hlavelela na ra le risimu ra Ndzhavuko musi ni hlavelerini ka chorus okay hi Ndzhavuko wa mina hey ni ti ba xifuva hikuva a wu cinci a wu fani na tinguva se la na kombisa ku hi Ndzhavuko wa mina ni ti ba xifuva ku ti ba xifuva i ku ti nyungubyisa n'wina mi nga swi tiviku ni tlhela ni komba ku hikuva a wu cinci a wu fani na tinguva ni vula ti-seasons n'wina mi nga xi tiveku Xitsonga so tinguva ta cincacinca ni ku ta ku ximumu ximun'wani xixika xixikani sweswo naswona a wu heli a wu fani na timbuva se la ni tlhela ni komba ku Ndzhavuko a wu heli a wu fani na timbuva timbuva i swakudya kumbe swilo leswi swi va ku swi kha swi tina vanhu lava mi kuma ku va kha va huma majoni kumbe kun'wana na kun'wana la humaka kona loko ku ri ku vhaka kun'wanyana va ta ku vutisa ku ti kwihi timbuva a mi hi khomelangi timbuva ke mina ndzi nge wu lahli ndzi nge landzeleli mikhuva se la ni komba ku mina ndzi nge wu lahli ndzi nge landzeleli mikhuva ni vula ti-fashion n'wina mi nga xi tiveku Xitsonga Ndzhavuko wa mina hey i wa makoya menene ya Ndzhavuko ma swi vona kwani toya se la na kombisa ku Ndzhavuko wa mina hey i wa makoya loko ni ku wa makoya ni vula ta ku i wa original a hi wa fake hina loko hi kula hi kule hi ku chongola makhamba hi nga ma lavi kusuhi na hina hi mahlongola se la loko ni ku hina loko hi kula hi kule hi ku chongola ni va ni ri karhi ni komba swilo leswi swi nga like ku chongola i nchumu lowu wu nga phati ya Ndzhavuko hi kule hi Ndzhavuko ha yi tiva migaringani hi vupfe mihleketo ngelo tivo xikaringani se la na kombisa ku hi kule hi Ndzhavuko hi tiva migaringani hinkwenu hi tivi swa garingani wa garingani hi vupfe mihleketo ngelo tiwe hi xikaringani xikaringani i xireza se mihleketo ya hina yi vupfe ngopfu hikokwalaho ka Ndzhavuko Ndzhavuko wa hina swi lava hi vuhlayisi loko Ndzhavuko wu kula mi ta swi vona swi ta tsakisa
se lani va ni ri karhi ni hlohlotela vanhu ku ndhavuko wa hina swi lava hi wu hlayisa loko ndhavuko wu kula mi ta swi vona swi ta tsakisa a hi tweneni chorus meni bombisa ndhavuko meni mabomba hi ndhavuko meni bombisa ndhavuko a ni nge lahli ndhavuko meni bombisa ndhavuko meni mabomba hi ndhavuko meni bombisa ndhavuko a ni nge lahli ndhavuko. Okay, ka verse 2 chorus ku va ku ri KB a hi tweneni i ndhavuko wa hina yo fane tinyungubyisa vunanga lebyo hola lebyo kota ku tsutsisa se laha KB va kha kombisa ku i ndhavuko wa hina ho fane hi tinyungubyisa vunanga lebyo hola lebyo kota ku tshwutshwisa vunanga na risimu leri ni nge le ku ri reviewini na rona i vunanga a hi yeni mahlweni hi twa ndhavuko wa hinkwenu swa ha bohi ku vutisa yo fane hi khomana ku ri hi va xilo xin'we i ntiyiso ndhavuko wa hinkwenu a swa ha bohi ku hi vutisana hinkwenu swi le mavokweni ya hina ku hi hlayisa ndhavuko vakhale va vurile ku ri n'wana hi wa wun'we xi kombisa mahanyelo lamanene na nhlonipho hi xitalo vanhu vo kula hi ndhavuko va tala ku va na mahanyelo lamanene na nhlonipho hikuva ndhavuko hinkwenu ha swi tiva leswaku wu hlohlotela leswaku hi va na nhlonipho a hi tweneni KB ku iya mahlweni a ku yini yimanisa marisa kumbe mi nyiketa nkomiso hina loko hi bula hi tirhisa mintsheketo hi pfuna ni swo tala swiphiqo swa miehleketo se laha hi kombisa ku hina loko hi bula hi tirhisa mintsheketo vo tala ni tshemba leswaku ma hi tiva so i swin'wana swa swilo leswi ni nga ta ku na swona i phati ya ndhavuko xigaririmi munhu xigego kombi xithatelo ka swo biha na swa ka se laha a va kha a kombisa ku ka mintsheketo i tala ku kuma swigego a kombisa ku i swigaririmi muni i swigego kumbe i swithathelo so i swin'wana swa swilo leswi swi tsakisaka eka ririmi ra Xitsonga naswona swi hlayiwa as part ya ndhavuko hikuva Xitsonga na xona a ni hi xona xi tirhisiwaka ka ndhavuko wa Vatsonga so swithathelo swiya hi swona swi komba ku tinyungubyisa hi ndhavuko na ku komba leswaku ha tinyungubyisa hi tindzimu ta hina ta ndhavuko ya nyika na nseketelo vumundzuku lebyinene lebyi nga na nkucetelo rixaka lera kahle leri nga na xivumbeko tinyimba ti laveki na ti lavela ku rhula i ntiyiso rixaka ra ndhavuko i rixaka lerinene ngopfu leri ri nga na xivumbeko a hi tweneni loko ku holoviwa hi tshama hansi hi phula hi kurisa rixaka ku na vana va ta kula i ntiyiso loko mhaka yi solviwa hi ku bula kunene ku va ku ri mhaka ya kahle ngopfu naswona swi endla leswaku ndhavuko wu kula na vana va kula loko va kula na vanhu lava va landzelelaka ndhavuko a hi tweneni chorus meni bombisa ndhavuko meni mabomba hi ndhavuko meni bombisa ndhavuko a ni nge lahli ndhavuko meni bombisa ndhavuko meni mabomba hi ndhavuko meni bombisa ndhavuko a ni nge lahli ndhavuko risimu ri helela kwala.